Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala jam'ana fi hadzal makani jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dzawil huda. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Al-Mukarram Abadi Abiyas keluarga yang sangat kita muliakan, seluruh para alim ulama, apapun panggilan mulianya, Abi, Walid, Abah, Abadi, dan lain-lain, seluruh dewan guru, santriwan santriwati, guru-guru kami dari Sirul Muqtadin serta jamaahnya, hadirin hadirat rahimakumullah. Ada satu pesan yang sangat mulia, yang pesan tersebut diucapkan oleh nenek kita Nabiullah Adam alaihissalam di saat beliau pada akhir-akhir hayatnya. Beliau memanggil anaknya yaitu Nabiullah Sis, "Ya bunayya, anakku, anta khalifati min ba'di." Ayah tak lama lagi di sini, engkaulah yang akan memimpin di saat ayah sudah berpulang. Ada satu pesan nak yang harus kamu lakukan. Ulama zakartallah, setiap kali engkau menyebut Allah Subhanahu wa taala, fazkur bijambih isma Muhammad, maka sebutlah sesudah sebutan Allah yaitu nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum ayah burai-burai yang Tuhan muliakan, pesan pertama Nabi Allah Adam ke anaknya di saat beliau hampir wafat, tidak bisa dipisahkan dua nama Allah Muhammad. Nah, karena di antara dua mata malaikat tertulislah nama Muhammad. Jadi malaikat, seluruh malaikat yang hana sotulung berapa bilangan mereka, rupanya batalak malaikat menulis terukir nama Muhammad. Di antara ba'dada bidadari yang Allah ciptakan disediakan kepada mereka yang bertamu surga hari esok, tertulis pada dada bidadari Muhammad. Nah, bina istana dalam surga, hana sebuah tempat yang sunyi daripada lukisan Muhammad. Kan biasa ada kala dari obat tameh-tameh masjid ya ada Allah Muhammad. Begitulah dalam surga. Wa tuftus samawati wal ard, wa tuftus samawat, dan lu ada di keliling berujih di langit. Apapun ada bangunan di sana sampai arasy, tertulis pada tameh arasy, bak tiang arasy, Tuhan menulis Allah Muhammad. Maka buat yang dapat buat malamnya buat sangat mulia karena berhubungan dengan yang paling mulia. Dan buat yang dapat buat malamnya mak dan ayah buat yang berpesan kedua Nabiullah Adam kepada Nabiullah Sis. Kenapa ada pesan yang sangat wajar? Ulama kasyaf
Di kalangan begat, apalagi yang kacau tarikat mono wahidin, mono sebut. Lepkah Nabi sahaja salawat yang saya baca malamnya ke kufur dan ke kesedihan. Wajib pada waktu kacau tarikat mono mulai malam singa perbanyakkan. Makna ayat salah satu ulama kasyaf disampaikan dalam kitab Muntahasul bahwa roti unibis saja yang kita makan. Makanan lain sarapan pagi, makanan siang, makanan malam, baju yang kita pakai, kenderaan yang ada bersama kita, semuanya tak lepas di dalam sepotong roti ini ada benang nur, benang cahaya rupanya yang akan kita makan. Wadaya ulama kasyaf nekalan benangnya neper dalam penglihatannya, rupanya benang tersebut sambungannya ke Madinah pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Oleh karena demikian, adik-adik yang ada di pesantren, ilmu yang kita cari sekarang adalah ilmu yang beliau simpan, warisi di atas permukaan bumi. Perlu lebih cepat cahayanya, lebih terang. Banyakkanlah bersolawat kepada Rasulullah, banyakkanlah. Jadi nyo ada pajuk mandang fikre mesambung makanan kedayo, mesambung langsung Pak Nabi. Wajar wadah dengar bapak-bapak kurai katanya wadah pegang umat Rasulullah, wadah ulama kedih para Rasulullah bahwa amalannya hebat, beliau tersenyum. Di saat beliau melihat bahwa amalan umatnya tak hebat, beliau sedih. Wah, ada dapat jauh minum madu, ada dapat jauh makanan. Rupanya satu saja, nyo mandam pantakap mesambung cahaya dengan baginda. Terafu hidi. Hana cerita ke hana tak ikat hubungan dengan Rasulullah. Mana ayah salah siro anak gadis meninggal dunia di belakang kita. Ibunda dari anak gadisnya ingin denengkalan anak ke bagaimana di alam sana. Gejaklah Hasan Al-Basri, ya Syekh, inna binti matat, anak darah lun kau meninggal si kejadian kali. Nabi sabar doa kolon tuan lun kalian bagaimana di alam sana. Lalu pernah doa li Hasan Al-Basri 3 minggu gelempau oleh ibunda dari si gadis. Rupanya kamu ku anik karena ai paling leuliga. Terkejut geriwang Hasan Al-Basri, ya Syekh, anak gadis lum dalam bahaya, dalam bapui neraka ai paling leuliga dan haji bedah. Masya Allah Syekh, semoga anak kata selamat. 3 minggu kemudian anak gadisnya melupa Hasan Al-Basri. Katanya li anak gadis, amat ta'rifuni ya Syekh. Syekh hananturi lun anak. Lun anak gadis yang maklum tidak bakdon. Tapi kata kelang neraka itu kemarin. Terus kok jino kata kalang syurga pada suatu hari dilewat sirotungku bak makborah kamu wa kunna khamsami'ah, kamu 50 bro lambungnya. Wadah dilewat sirotungku baca salawat 1 kali. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa nawa sawabah, genit pahala bacaan salawat 1 kali kepada kamu. Wa kunna mu'azzabin, kamu dengar aja kalimat Torah. Lihat baca tilawat 3 ke kamu dengar ada pengumuman sudah cukup azab mereka berkat salawat kepada kekasih Allah.
Kamu kata mau surga wali makhluk itu satu kali. Berapa kali kita baca malam ini? 148 kali. Coba bayangkan kita niat malam ini maghfirah muslimin muslimat yang Allah dalam kampung pesantrennya malamnya untuk nikmat luar biasa dengan berkat salawat kita. Masya Allah. Ini berkat ada pesantren, ini berkat baca salawat. Belum pesan Pak Abiyam. Ini malam pertama kita buka salawat, tapi tiap minggu harus ada salawat. Abi hilang benar salawat minimal soyang di kampung yang nama pesantren gerasakan oleh mereka itu bahwa berkat pesantren dan salawat mereka rupanya ternikmati dan berkat salawat semoga mereka bertemu dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka lawitnya dalam minggunya buka satu program mau sampaikan Pak Abati Pak Abiyah dengan Pak Jokhauri program yang luncurkan dalam minggunya abu-abu gure-gure dengan program 100 kali salawat tiap hari lalu buka aku Theoro tertuk ke Terlalu apa yang juga galaknya yang panjang pergi yang panas pergi habis panas dia sallallahu ala sayyidina Muhammad dia cik wadah dia kalau jauh tertuh dalam puar bakru saya sudah selesai kabit bonusnya bila meninggal jamaah dalam grup yang ketamangnya wajib diberdoa tiap urau selawat yang mereka baca tiap urau tertuh akan kirim so yang kamu meninggal rame-rame pakai pantu orang yang berdoa kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang nak HP buka HP yang tunjuk nomor. Itu langsung WA nama tinggal bengah kaitan melagu. Insya-Allah. Abi buka HP, abadi buka HP. Ya, minta-mintaan sebanyak-banyaknya. Untuk apa? Kita mempersiapkan saudara-saudara kita untuk kirim pahala salawat kepada kita seandainya kita duluan berpulang. Sebaliknya begitu juga. Kalau mereka yang duluan, kita sebagai kirim doa kita. 0823 langsung tulis, langsung ke WA, langsung ditamang besok kata tulis masa ini. Apa itu masa? Majlis salawat asy-syifa. 0820 cepat beli di hutan. Jangan lebih, lebih. Cepat Nabi, doa pun Nabi yang doa. Jom Nabi, jom. Ya, 08 le dah le. 08 le. Chữ này được cô thân lắm. Và le. Le dah le. Yang benar semua lama. Berayang ada berlikur. Le 22 langsung tulis nama bin atau binti kampung dia juga nomornya insyaAllah dengan faedah mengaku putar tugas dengan baca selawat tertukar kan kalau dia baca selawat langsung dikirim Abu ulang dia tu 0822 dah le 2220 Umi nepegat binti karena grup urinang lain uragam lain anak sapat dan Umi berdepaso nama ayah Nabi bahapi ulnya paso nandron gabung di dalam yang ingin bergabung yang tengah terpersiapkan saudara-saudara yang kirim doa ke Kenayo silakan yang 4 kali buka dalam minggunya yaitu khusus grup salawat 100 kali per hari. Tertukar karena lebih baca lebih silakan tetapi akan dilapor alhamdulillah saya sudah siap. Habis lain apa yang apa? Nepuga pak ujung gini karena setiap grup ente lembaga kedua gitu tukang so yang ada lapor
Yang hana lapor pasti hana lagu ini. Kamu nabi tak. Mana ayah takalan saboti yang akan ketanyo baca raja salawat. Hana baca raja salawat, walaupun salawat paling pendek boleh. Takalan urut tubuh maka awal. Baik takalan urut tubuh masa Nabi, kalau lahir Nabi. Nah anak tubuh firau masa. Masa Nabi Allah Musa alaihissalam. Jika letak hana tubuhnya dari dirinya. Kebetulan kitab Al-Qaulul Badiyah. Yang dia sedang langsung mungkin PDF kitab. Kitab sejarah yang menyatakan bahawa bagaimana kelebihan orang bersolawat kepada Rasulullah. Kitab Al-Qaulul Badiyah fi salati 'ala al-habib syafi'. Dulu aja ini ada dunia itu dengan print ada peng ana ambil print jilid ada peng wari berbia kana ini. Al-Qaulul Badi' fi salati 'ala al-habib syafi'. Ya, berubah kita kan. Kana rajulun nadhirun fi zamani Musa alaihissalam. Zaman Nabi Musa anak batak, anak muda batak yang kira-kira dalam masyarakat tanpa hubungan bermasyarakat. Falamma mata di saat meninggal yang mudanya ibu. Itu yang paling hebatnya. Anak totip jazhid, anak totip buku fardu kifayah. Itu juga karena memang anak hubungan. Yang terjadi Allah perintah pada Nabi Musa, ya jo. Hamba lu nampari pendengar ke mana pegapan kemayang memang kubu. Ya Allah terpilih kerana dicoba karena hubungan macam baik aja bila. Jauh lagi buat macam dalam bangumu. Maka ya Allah tinggal perintah lu ya jauh. Hai Musa, innahu qira'at Taurat yawman bahirai baca kitab Taurat ini. Lam debah ini. Lam hanapa dibaca kitab Taurat. Kau aja dah isma kami ni. Ilmpah nan kena selu Muhammad. Fasalla alaih. Ibu selawat tiga. Lu pampun debah ji. Wang tiga yang selawat lu pampun debah. Ada rahasia khusus yang Allah simpan pada Rasulullah sehingga nama beliau harus tersebut dalam salat, sehingga nama beliau harus sebut yang khatib. Anjir nama beliau dia tak ubah anjir. Apapun harumnya wirid dan zikir kita, yakinilah paling harum salawat kepada Nabi pun yakin. Dalail yang kita baca sekarang, yang lu dengar hidayahnya beratkan dalail, ingatlah kepada pengarangnya bahasa-bahasaan. Semoga Sulaiman Al-Jazuli yang nama dia Badiuro biaktung itu mayang bahasa sumur. Tapi sumur itu sudah kering. Wadai gedung hana iya, wadai gedung itu mayang hana iya. Dah kan? Iwadah hidikna nemiat diro, iudah ibabah kena lamon, ipa iman. Lagi kedua kali benda yang Malaysia bima nilti hadhil karamah aina menyahana salah ceritanya ani inna maka kata yang bima nilti. Dengan apa kamu bisa mencapai derajat ini? Syekh ibabah lu puta-puta di pulau lu babih udip lu selawat kepada apa boleh anak ini. Karena ibabah berselawat pada Rasulullah ibabah berkat dari Tuhan. Iludah laman iman terpanjang. Pumas lewat ini demi Allah. Lu nak kalau karang sama kita khusus bah salawat. Hana lu nyamuk. Apa yang terjadi? 70 tahun meninggal Sulaiman Al-Jazuli. Kuburannya harus dibongkar. Wadai bongkar. Rupanya hana kuasa daging tanah untuk memakan tubuh ini. Karena orang dekat dengan Rasulullah SAW. Hanji Panju kibar ada iman juga 70 tu dibongkar. Itu kan makmin kebetulan kita iwa wadarah seolah-olah beliau belum meninggal 70 tahun. Sekarang setengah kilo di kolom kuburan beliau bau kas pulih.
Gaya kasturi bakuran. Kenapa? Mulut beliau dihiasi dengan silaturahmi tiap hari dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alangkah nikmat. Maka oleh karena demikian, ini pertama menyedihkan amal. Hai yasin fadilat, ayo masuk untuk salawat kita, ayo beramai-ramai di Mekah. Kita persiapkan rekan-rekan untuk mendoakan kita kalau kita pulang, dan kita mendoakan mereka kalau mereka duluan pulang. Ini bahasa Aceh, kita gotong royong, ramai-ramai dabut jamaah reo yang ada dalam grup supaya diampuni oleh Allah dengan berkat salawat. Banyak sekali cerita tentang salawat. Ada kursi yang disiapkan oleh Allah di padang mahsyar, yang Allah gejuk kursinya kepada Nabi Allah Adam alaihissalam. Hidup Nabi Adam, beliau memantau cucu-cucunya mana yang dihantar ke syurga, dan dah cucu yang berubah dalam tarikh murah tengah mandu. Dia pegang hadis pada suatu saat Nabi Allah Adam melihat yang digiring gedarik di malaikat, rupanya umat Muhammad tanda nak itu bayang nak cahaya bajaroh. Dia pegang Nabi Adam Muhammad jaga umat katanya. Kamu buat dia Rasulullah SAW dia amat bajaroh. Malaikat dia umat lu buat salah umat lu ya Rasul hansib nilai hansib nilai payah tamang les nilai lapui ikut les lapui nilai karena hansib nilai uji periwang dia buat kembalian ke mizan pada buat ke mizan rupanya Rasulullah kejok sesuatu langkih bajai kejok langkih bajai dia pun rajin hasanah membuatlah hasanah kebaikan. Ini kesimpulannya sudah cukup nilai. Kalian antar umatku ke syurga. Nyawa yang Nabi di umatnya anak duri tanya man antar. Siapa engkau? Anak Rasulullah. Saya utusan Allah Muhammad. Maka dapat tolong dan nampak dapat tolong. Wahai Nabi, hadhihi salawatuka. Ini salawatmu. Yang dulu kunta tusalliha engkau salawat di dunia, lu arsipkan beribu lembar engkau salawat, lu kubah ke kata lu kubah orangnya kata lu mandu lalu kata rawat tu better pikir dan lalu nak Rasulullah bukan. Jadi malam ini berapa lembar? 5 lembar, besok 5 tambah yang tak kira-kira ukuran wadah kedua tinggal bumeri gehar dan hebur. Jadi diarsipkan di Rasulullah di kantor arsip seluruh salawat kita yang hari esok Rasulullah membantu kita dengan berkat salawat kita di sini. Hanya lain sering lu cerita lewatnya ulat masa Nabi Allah Daud alaihissalam. Peperangan kitab An-Nadawda Ra'atu datan hamra fit turab. Dia kedua baca Zabur Nabi Daud kalan sapoh ulat mirah dengan bati-bati batanong. Karena tahu Nabi Allah Daud fa'antaqaha Allah kepututu ulatnya oleh Allah Ta'ala. Kemayang kepada Nabi Daud, ya Daud, ya Rasulullah, bahkan orang tahu kulun karena bati-bati yang biasa dia masa melempok lagi dah. Daud, inna Allah alhamani fin nahar. Lun nyujinih lunnya Allah ilham kelun pada siang hari an aqul lun luwiri wa tawrawa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah al-'aliyyil 'azhim alf marrah. Jadi begitu. Yo kalau dia jadi. Jadi begitu pula tasbih, tahmid, tahlil, takbir, hauqalah. Wa inna Allah alhamani fil lail. Dan Allah ilham kelun bahwa malam begitu maghrib tiba, waktu malam sampai subuh ilham kelun hai Daud al-aqul lun wirid alfa marrah seribu salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalah kita
Ngegerduh kalau pekan. Belau tanya orang tengok hinan pamina ilmu hinan mau belah lebih. Oh, orang bela tengok. Ulat di muka laut. Kenapa? Itulah makna sayyidina. Tempat lari bina makhluk, tempat mengadu bina makhluk. Itulah Muhammad. Maka kan sayyidina penghulu kita allazi yaftahu ilaihil khalaiq. Bina tempat mengadu hari esok tetap satu-satunya pada Rasulullah, karena pada beliaulah yang membuka gedung, membuka satu gedung bantuan yang dikenal syafaatul uzma, bantuan besar-besaran hari esok pada beliau. Sehingga ada seorang zahid bahawa akhiratnya dia Rasulullah dia tanya, ya Rasul, ama ta'rifuni naduri lu zahid pergi gini lah, hana naduri kata hana salah naduri lu tokoh ibahan naduri lu, sementara Rasul duri umat lebih daripada mak duri anak. Lebih ahli ulama, sadaqal ulama, nya ulama betul. Lu dia bakal tahu begini, nak duri lu pada nak lawa umur 70 tahun tahu dia ini pada nak lawa kata kalau mana tak duri lu buat lu nak duri lu. Dia betul dari Nabi anak pun jauh dia. Nikmat yang paling berharga yang hendak duka yang pemilik sekarang adalah waktu. Dalam waktu nyot dadu enohat kait dengan hidup. Poi kurang kicau pagi anak tu. Poi pegang lewat dia, anak yang menjadi lulur baru ikut dengan Allah. Wa ana ala ma ta'malu syahid. Buya kata buat lu jadi saksi meringankan di pengadilan atau saksi memberatkan. Wa ini qad law mabaitu miyalau kalupah. Yang pun tunjuk kalupah. Walapan yang kalupah, rekan yang lupa. Buat orang kalupah. Wa ini qad law mabaitu miyalau kalau berangkat lan tarani abadan. Lu hamil boleh mengkata selama-lama lu perkata di kantor pengadilan. Maka lu pekat jamaah sawajib, ayo isikan tiap detik yang berlalu di depan kita minimal sholawat. Buat umat paling ujung inau yang paling berat adalah bersolawat. Yang lain mungkin tipu ria dan macam-macam. Sementara sholawat yang hanya pakai syarat. Abdul Wahab Syu'rani udah lagi tak Fawaidul Mukhtar. Dia ada salah lentuan melembah ke Rasulullah. Ketanya kepada beliau, ya Rasul, lu berselawat ke rawana. Dibalas di Allah teluk 70. Ya. Dibalas di malaikat teluk 70. Ya. Dibalas di roh 70. Betul. Sirah ghafil, sirah laleh, sirah hadirati. Menekap sirah hadir. Tirada lain kata, tirada dua, tirada hanai semayang, tirada boleh. Tetap 10 kami balas. Tetap 70 kalian terima. Tetap 90 letak tamah mandu. 70 ada balas malaikat kita ada baca. 10 balas di Allah, 10 balas di Rasulullah. Sama dengan buku malam ini kita Umi dan Abu Abi sekalian. Cukup hebat buku tayang malamnya. Bahkan mungkin buat buku huruf lain hanya tertulis salam Allah untuk makhluknya. Tapi malamnya dadang kacau salam Allah. Seandainya dadanya baul awal, so berpilih bina amalan urung ladunya, ngesiga kirim salam Allah ke gayang, urang yang terpilih, yaitu siga je salam Allah di uro, mada mangan udip. Hanya kita baru menerima salam dari Allah, yaitu satu-satunya jalan melalui salawat kepada Rasulullah SAW. Bila tam telawat 3 Allah berbalas hidup, mana yang menulis salam Allah dalam buku tamu kita. Luar biasa. Paduk dan rumahnya, siga tam selawat dapat salam dari malaikat 70 kali, dapat salam dari Allah 10 kali, dapat salam dari Rasulullah 10 kali. Artinya sekali kita baca salawat sama dengan 90 kali kita terima salam. Yang kita baca malam ini lebih kurang 148 atau
atau 150 kali. Coba kalikan 150 kali 90. Ya Allah, cukup bala tanya malamnya daduk di daerah ini luar biasa mendapat salam Allah dan rahmat Allah. Yang malamnya katanya salamnya asli kita ambil untuk sendiri, sementara fotokopinya kita kirim kepada dua orang syekh tanya dan almarhum almarhumah yang makbarahnya di sini. Mak dan ayah, tuan pernah dan sering tuan sampaikan mi yang akan langkah malamnya pada tempatnya atau terlangkah borokan buat pengajian apapun namanya, pengajian tastafi, pengajian sirul muqtadin, yang pada hakikatnya mi dengan WO ba'lahi kita wajah, tapi sebenarnya yang hadir ke sini adalah kita, ibunda kita, ayahanda kita yang sudah berpulang. Maka ayah, abi, adik-adik di pesantren, iya dari ayah ketayong, iya dari ayah ketayong, gepegat tanya tuliang, gepegat tanya urat, dia kena tuliang mandung, tuliang gasir, tuliang jara wasingke, nyak ayah dia kena kali rupanya iya yang dimeme hino pada tempat kebaikan, tersenyumlah kau iya di sana. Yang namanya ayah. Sebaliknya, iya karuau, rupanya iya yang wewe hinawa, kan bak tempat juga Allah, menangislah iya ini. Jadi nak iya diuraga, yang kanan tiro dua hidupnya, sembahyang maghrib kalau menohat, tapi dua roda payah kaki, karena iya tanya rupanya mengen di luar. Nah, yang kedua, iya daripada mak gepegat patubuh tanyo yaitu asau, gepegat darah, gepegat gulai, lengkap sudah. Luntuan dia udayahnya malamnya, so luntuan me ayahanda luntuan almarhum, ibunda luntuan almarhumah. Semoga beliau bisa tersenyum karena luluhlah masjid. Mak kedayang yang kahanali, ayah kedayang yang kahanali bisa hadir ke dayak malam ini, dan majlis ta'lim dimanapun mi ayah me bisa tersenyum. So iya yakin karena iya yang menjajah hinoa, iya ayah menjajah yaitu tuliang, dan iya mak menjajah hinoa. So semoga bisa tersenyum mereka gara-gara iya yang kami nyom ke tempat yang diridhai Allah. Hanya mungkin nomandang yang perlu tuan sampaikan tentang sholawat. Kalau tuan lebih 5 minit buat kadang nak kena temannya ngumpah grup yang kita sampaikan tadi 5 minit berkaso je tanya abi yang pak berkaso je lebih jelas boleh sesudah 5 menit. Nah orang temannya masalahnya yang kurang mengerti langsung kita bersolawat lebih kurang 1 jam selawat buat 5 menit kita tahlil sihat dan langsung kita baca doa sihat, doa talaqih bahwa Rasulullah akan hadir di hari esok untuk memberi syafaat kepada semua jamaah yang berhadir malam ini. Silakan kalau ada. Izin ampun tuan temannya. Tuan dan tuan dengar sirah budaya dibaca Abu Hadis. Sallu alayya walau birriya. Berselawatlah kamu kepada aku walaupun dengan riya. Maksud pertanyaan tuan, apakah itu benar hadis ataupun hadis maudhu, hadis yang diada-adakan, atau kalau memang benar, apakah riya itu tidak bermasalah di amal selawat? Cuman yang saya pertanyaan bagi tuan pun, tuan kembalikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Belum tuan sengaja lume kitab pipa lamoto untuk lekubah ke abadi. Pertanyaannya nanti lekubah. Kadingan lume malamnya pasti kita yang abadi. Nah lume pak kitab lamoto untuk lekubah ke abia. Mungkin hadis yang katanya yang abadi dan kitab tersebut hana. Tetapi dalam kitab tersebut panjang lebar dijelaskan sehingga ujung dinyatakan wala yubtilu harriya, tidak hanya dikubati fahala salawat oleh dia. Itu abadi lumpuh kitabnya, dia abadi sampaikan bahwa
sehingga bina pendapat wada dalam lapor bak bro bentuknya kerja bayar tanya bak orangnya yang lapor drona ingin tepuk lingkau hana ria tekedi punya ria dah baca kitabnya mungkin seandai malamnya tanya ria tetap lebih fala di Allah di bupati oleh ingin dan nampakkan bakal salah satu cerita mengatakan bahwa mabuk 20 kecil nhớ về là trường surahnya untuk dia mabuk kan kena cerita bagaimana manfaat ada dalam rumah Pak Gomji. Jadi Nasiro pemabuk yang tetangganya orang soleh. Kebetulan kita ada orang soleh habis dirayu supaya ingin bertobat tetap tak mau. Aib. Dah waktu meninggal kelempau wali orang solehnya bahwa tetangga beliau pemabuk langsung surga. Maka agak aneh, Masya Allah kata orang surga. Sementara kata aku mabuk 20 buat diamnya baca orang mabuk. Dia baca orang mabuk. Jadi nak nonton hotel ke kiri-kirinya baca orang mabuk. Baca orang lain. Pun jawab, hadir tu, belum pernah hadir majlis salawat. Dia berkata, waktu itu majlis salawat, ditausiah oleh pimpinan di depan bahawa so yang raya su salawat nama surga. Kalau itu, ya tak hebat ya. Raya-raya rumah bapak tak. Ilon lo raya kamu raya mandu lagi ini. Rupanya gara-gara perayanya kamu yang hadir malamnya mandu nama surga. Ya, ini kerja dok. Tapi tak nak boleh dia ni. Ya. Kamu tahu ya, saya jauh dengan terapi dan jauh dengan dia. Jadi, membaca adalah dia butuh. Hampa. Dia lagi. Pulang buat rumah apa? Rumah juga nak pulang. Penting dalam betul kita baca. Berayu-rayu itu pakai minta. Puan urut kena meninggal nek aku yang po tarikatnya belum di Medan. Beliau dari Penang ke Medan telepon tuan di Wali Pakungan Abu di Medan Pak Permata Bunda jelas dia mengatakan lonjak kayak centrum panitia ini berapa dia baca selawat kan pada dalun dan luka dah jangan berapa orang yang turun dia tanya cukup bahagia orang kira pakai lagu yang dengar tu saya tempat ihlu, bola lampu, keramik, ipan, apa yang dengar macam dia jadi saksi untuk membantu kita luar dalam syurga. Ini pesan roh ni yang ngulun tuan langsung, bukan cerita bohong. Jadi adik-adik tuan malam ni nencok di ramah, pegat dia kadang malam Jumat, tamam mandu. Bahkan dia pegah walaupun kadang di komentar rekod. Punya pesan almarhum lagi nyu abiyan bukan selawat nepugat nedet kemenyan kita minta hadir Rasulullah bersama kita dan kalian buku yang telah cetak jumpai kami ya Rasul kan saboh cita-cita yang semoga Rasulullah bisa hadir jadi beya di dalam ikut digopnya karyakan abiya ruhul bahya selalu beraya rumah tamu meraya lalu tahu turahnya ada macam lagi yang curah menan juga di kita ini dan nak kita kalau tuan untuk kitabnya hinul buah le jadi nawu kedua orang juga jauh lebih empat biar bang kata yang terus apa dia nanti yang pada dua orang nak ya kak dan nyo pesan ni Abu terakhir mak dan ayah salawat tayo 16 pun kalau tuan tujuh ijazah tago kedi timu kamu ngomong rata masjid tengah rata daya insyaallah yang payah wajud kena kalian yang paling parah bila nyo baru malam nyo pun 16 tu juga ya dan insyaallah bagi Tuhan nyo pun tapi cepat berkembang ino bagi yang cok tarekat mono tolong tangan sebanyak-banyaknya dan bila berkenan grup tadi bacaan solawat 100 kali tiap hari netama minimal seandai meninggal tayo nasa takun buwi likut
dengan pahala salawat padu meribedo yang kata mengelanggung. Yang penting kita melapor dan ada darjah salawat lebih 100 boleh, tapi yang kami harapkan 100 lah. Menang abadi. Nah, putar lah abadi. Bila ada kawan yang meninggal dalam grup, berarti yang mudah-mudah baca selawat urang. Pokok payah gini aku yang kurang meninggalnya ataupun Payah ber? pokok payah gini setiap kali baca. Oh, ya. Nah, pertanyaannya, seandainya grupnya untuk meninggal anggota Filoh, di anggota Yahudi nak payah gini dia baca, anak nanti pak ujung kagak kirim pahala. Tapi tentu ya Allah ya Rabbi, misil pahala yang diberi dulu memberi ke A bin B, A bin B, tapi urang langru, baik mak urang langru, nyan hana urang tamam. Ingin yang terkah terbekan itu 20 tahun. Ya, betul. Dari ini malaikat menjadi baik aja urang Jumat 20 tahun, pada pada kawin. Jadi baik ya Allah berhukum makhluk yang kenek-nek 2000. Kan? Muna lang. Get, okay. Di ba na ho? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam. Yang lain muncul. Jadi itu ke apa tidak? Kau tu bagainya apa yang buat itu ke itu ke dalam Bukan ada yang nabu terduga kan. Terduganya perang apa aja? Sallallahu ala sayyidina Muhammad 3. Yang dah ulang-ulang terduga. Atau Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum. Kanyak menyanyi nabu kan? Menyanyi bacanya lu semua dikasih memang belum. Kalau betul lah. Kalau biasa, Abu Tamam ramai di dalam menyahana kali lumayan banyak, tapi dia itu menyana aja. Get oh, itu nak bundul kali agak lumayan. anak tahu apa dia? Pokok nak kurung selalu udahnya ketika hana nakun wasalli, maksudnya kan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hana wasalli. Sedangkan dalam Quran Allah bilang ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Lebih agak siapa apa dia? Nya mana kan? Nya tamu nawati. Tamu ada berdua ada dengar baru je. Agak makruh tak infirat. Berarti nya tanya. Dah berarti saya kali kerja buat bahwa lebih agak dengan asal. Ya. Lang grup kamu insyaAllah malamnya sini be baru 5 orang. Untuk tanya grup jenis yang terbegat, maka mi yang tamam bak ujung nubuhnan binti dari jenis Nui Allah Tuhan. Menang si berata terbegat grup berata lain, guru yang lain. Itu laki menjadi ketua grup kilo. Ya, ya. Sambungan bunuh abun panyon yang kata puo hokuba dan ku padilah panyonnya panyon bunuh panyon kilo dabun dabun Ya, watejo tariqat yasin fadilah kuno na panyon loyume di ulun tuan dan panyonnya tenarji menyana dengan mono jangan lebih puo kecuali yang hana dia yang hana pakai hana tak puo berarti kan selesai kan hana puo lebih memang tidak ada hana pakai kecuali dia cok yang kamu pakai hanya cok jino lagi udah acaranya yang mau pulang nama memang dah banyak hana tu payah tapu nah berkat hana aja di panyonnya juga pun bunuh kan selesai oh banyak yang tak kejuk ulun yang tak kejuk ulun di Indonesia ya banyak hanya puang hanya kuali baik yang kubah hidayah ini daya ayah tak kubah buka soyana joklok hana payah melik payah karena payah pertuan mendoa pun karena jamaah yang rumahnya yang buat dia tak terikat kuat
sempena di bapanyo. Oh nyan hanya banyak yang baru belasah. Kita mau kamu dewa. Nyo dia ada mie balahi dia kepu main tu bayi bunaki ya bayi tak itu. Wah hanya tu bayi yang bunaki ya. Kau baik dia ada mie. Mereka tanya ada kata orang kau. Di mana? Kau ada? Kau kata di kajang pun lalu. Yang hanya tu bayi. Nasaahnya dengan semayang. Faham kan? Allahumma salli buhul. Berarti kau ada. Alhamdulillah. Tak abi pun kau ada. Dan de abi abadi abiyah bina jamaah pakat tamam. Pakat. Hanya dengan persiapkan lepas tanya behana sokiri. Lepas tanya, gimana? No Pak Yasin Fadilat nama lagi hampir 20 ke tahun. Nyo na batasan Kana. Nyo nak baca aja yang kacau tarekat Syurah 3. Sebab ni di put-put hino put-put pasti madua bahon. Murah tak ada tarekat apa. Tawid penuh selawat, tawid dia simbol ada. Nyo 3 tu. Figure tu merapat Abia lupakan apa ngomong dari Kapolres urang tak menunjuk penopok karena naun dalam di dalam nak mendengar nyatanya yang hana hubungan orang jak pati hana wa daerah ay dalam damang nang syurga bila hana dan puri ngaul dalam ini tamang seorang dalam Faham? Banyak kabeh surah. Dah, ya, sudah lo. Dia tanya dengan apa? Tanya juga nama Allah dalam tahu, sama. Dia telah tahu kan? Dia tak sama aja ni. Hana kesahabat. Ya, betul. Hana kesahabat. Guna gunung lalu hana wala ali wasahmi. Bagi orang yang getim, baik itu kurang. Bagi orang yang kurang juga dia mati. Tahu mana jawapan lebih tak? Ya mana? Kino nak buka heron nak mempeng di mi batang tetap semiji jadi beda yang sen daripada bergetia. Yuk jadi beda. Mana? Ilmu Tuhan ada yang diurang buku sentuh ke kenapa? Pakai hani mardo. Ya, mana mangga kadang jauh sentuh yang pada. Kamu kan? Tengok dan tahu rame-rame tak gotong royong. Nah, itu ribe dia tak bantu saudara dia oleh meninggal bisa terasakan akibat. Manfaat kata menglalunya. Ajak gotong royong. Seandainya patri ditanya mau suak mandum. Bali ribe bok patri suak. Tapi na patri tabuh di dalam fol yang penuh. Wate diikat tetap lain-lain udip motor. Betul? Betul. Ni firau ada. Tapi banyak konek seperti yang nafol di dalam yang anak buah mandu-mandu itu mau. Yang dia tu pakai rame-rame. Semoga di dalam urung gurai-gurai yang berkat yang limang riberain akan juga berkat dari itu. Menang sang kabeh menyabati kata tingkatnya itu yang kabeh. Tuan Allah tu yang jauh. Kabeh. Alhamdulillah. Tadu bukan yang hana buku payah cok. Lo yakin hanya apa itu? So yang hana buku. Bagaimana cok buku deh. Cok hanya tak tahu hanya bah berkat dayahnya dan kampungnya kepada Allah. Dan berkat selalu dengan dia. Yang hana buku gitu yang jarau. Halo. Yang hana buku je tengok jaro. Kana mandu. Kana ora. Ayah, kana. Kana. Hah? Nah, tak kan kana. Ya, itu. Tu makai at. Cakap apa?
Oh, sabot deh. أجمعين الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. تقبل الله منا ومنكم تقبل الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في النبيين. وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين والشهداء والصالحين وأهل طاعتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وسلم وبارك على عين العناية وكنز الهداية وإمام الحضرة وأمين الله وزين القيامة وكنز الحقيقة وشمس الشريعة وطراز الحلة وناظر الملة ونبي الرحمة وشفيع الأمة يوم القيامة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه
الغافلون وسلم تسليما كثيرا يا الله يا الله يا الله اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المؤمنين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المهاجرين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الأنصارين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المجاهدين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المجتهدين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الشاهدين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المرابطين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد النابغين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد النابغين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الصالحين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الصادقين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المتصدقين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الصابرين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الناصرين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المنصورين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الفاضلين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد
المرشدين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المرتشدين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الخائفين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الخاشعين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الخاضعين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المتقين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المحسنين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المحسنين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الحافظين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الحامدين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المحمودين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد العابدين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المصلين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد القائمين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الراكعين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الصالحين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المسبحين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المهللين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المكبرين اللهم صل وسلم على
اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المشفوعين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المالحين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الأكرمين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الأنبياء اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المعصومين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المقبولين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المبشرين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المنذرين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الزاهدين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد القانعين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المساكين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الناصحين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الفاتحين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الرازقين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المرزوقين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الفائزين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا
محمد سيد الأعرافين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المكرمين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الأنوارين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الأورعين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الطالعين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المتوكلين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد نسب الناسبين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد المخلوقين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد أولاد آدم أجمعين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الأولين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الآخرين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الأتقياء اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الأولياء اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد سيد الأنبياء
على سيدنا ومولانا محمد النبي الزمزمي الأمين اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي المجتبى اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي المصطفى اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد أوراق الأشجار اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد الحصى والأحجار اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد الحبوب والثمار اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد النجوم ومنازلها اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد الطيور وريشها اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد الملائكة وتسبيحها اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد الأيام ولياليها اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد الشهور وأيامها اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد الإنس والجان اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد حروف القرآن اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد البروج ومنازلها اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد ما في البر والبحر اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد أنفاس المخلوقات اللهم صل وسلم على سيدنا
ومولانا محمد بعدد أشعار الموجودات اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد جميع الدعوات اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع النجوم إذا طمست اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع السماء إذا خرجت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الجبال إذا نصفت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الرسل إذا قبلت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الشمس إذا كورت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع النجوم إذا انكدرت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الجبال إذا سيرت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع العشاء إذا أقبلت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الوحوش إذا حشرت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع النفوس إذا زوجت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الموءودة إذا سئلت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الصحف إذا نشرت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع السماء إذا كشطت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الجحيم إذا سحرت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الليل إذا عسعس اللهم صل وسلم على
الصدور إذا بعثرت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع السماء إذا انشقت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الأرض إذا مدت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الجبال إذا خلقت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع السماء إذا رفعت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الجبال إذا نصبت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الأرض إذا سبحت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الشمس إذا أضحت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الليل إذا يغشى اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع النهار إذا تجلى اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الأرض إذا زلزلت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الصدور إذا حصلت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الحاجات إذا قضيت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الدرجات إذا رفعت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع السيئات إذا قبلت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مع الحسنات إذا قدرت اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد السماوات وما فيها اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد السحاب وقطراتها اللهم صل وسلم على سيدنا
سيدنا ومولانا محمد بعدد الرمل وحصاها اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد النمل وبالأدرتها اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد دواب البر والبحر اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد من يصلي عليه اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد غفرانك لخلقك اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بعدد قضائك على خلقك اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم اجعلنا من خيار أمته يا رب العالمين. واسترنا بذيل حرمته واحشرنا ودر في سطرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته يا أرحم الراحمين. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها. أنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها. وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عنه قدر سنتي يا رب العالمين. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. ووفقنا لعمل صالح يبقى سناه على ممر الدهور. اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وليوم لقائك من الذاكرين وأحينا بطاعتك مشغولين. وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذولين. واغفر لنا منك بخير أجمعين. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. واحشرنا تحت لوائه غدا. واغفر اللهم لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق علينا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات. يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين. اللهم لا طير إلا طيرك ولا خير إلا خيرك ولا إله غيرك يا رب العالمين. اللهم لا يأتي بالحسنات إلا أنت ولا يذهب بالسيئات إلا أنت فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا علي يا عظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم. ربنا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Buka kembali halaman 11. Nah, dibuka halaman 12, selawat penutup. Allahumma ya Rabbi bijahi nabiyyikal Mustafa wa rasulikal Mu'tada tahhir qulubana min kulli wasfi yubaiduna مشاهدتك ومحبتك وأمسنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Semoga untuk pahala bacaan Rasulullah, al-sahabat, para awliya, para wali ulama, gure-gure yang bersangkut dengan salawat lebih-lebih Abuya, Mudawali, Nek Abu bersama anak dan gure-gure yang lain, dan Nabi Allah Ta'ala ceritanya mandum yang berkhatir dan gure-gure bersyitanya untuk syafaat Rasulullah di hari esok. Amin ya Rabbal Alamin. Bagi yang gantuk tarikat meno lanjutkan, dan insyaAllah irama yang kanannya nyola dulu buka irama, kadang-kadang panjangkan sapa ramai keman dan sabu irama. Yang hanajok ijazah silahkan dibaca. Bila cit perle ke ila hadratin kita yang izinip na Abi lupubah mano jin mencop anak buka khusus salawat yang anjit yasin fadilah. Nebeli dan pakat dengan ramai untuk bersalawat, dan pakat dengan ramai untuk masuk dalam grup salawat kita. Hanya kita salawat tiap hari 100 kali. Kami ingat, semoga kita lagi mempersiapkan kawan-kawan kita untuk kita berdoa seandainya mereka duluan, atau mereka yang berdoa seandainya kita duluan. InsyaAllah apa yang kita rencanakan dapat barokah dari Allah. Segala kesalahan anak pahimu, anak pahidik yang memang sifat Allah Tuhan karena manusia biasa, mohon maaf. Adanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.